Witamy Państwa bardzo serdecznie. Zaczynamy wykowską piosenką O jest w lisie kalina. Ukraińska ludowa piosenka Parowa maszyna. W naszej aranżacji kolejna ukraińska ludowa piosenka Czornomорець, матінко, Czornomорець.
Ленковська людова пісенка під титулом «Ішла Марина». Ленковська пісенка під титулом «Та ти гадаш мій Андрійку». Українська людова пісенка в нашій аранжації «Розпрягайте, хлопці, коні».
Piosenka ukraińska w naszej aranżacji pod tytułem Wyjdy, wyjdy, mam. I jeszcze jedna piosenka, która jest bardzo popularna u nas. To jest piosenka pod tytułem Orysy.